Consensus Rijkswet no ta un lei normal. Statuto ta duna bo esei e posibilidat ku un pais òf ku dos pais huntu, den e kaso di Aruba ku Hulanda, por yega na otro i asina ei por den gemeen overleg hasi un asuntu di un pais, hasi e un asuntu di Reino. I pero esaki ta eksigí un drempel hopi mas haltu. Kiko mi ke men ku esei? Den tur fase ambtelijk, bestuurlijk, tur kaminda mester keda ku consensus. Na momento ku no tin consensus, e lei ta kai na awa. Dus i ta p'esei nos a pasa di esei na 2020, unda ku durante un pandemia, gobièrnu hulandes eenzijdig di nan banda a presentá dos, no un, dos lei di consensus ku nunka Aruba a wak komo pais, nunka parlamento tabata sa di dje, i a bisa teken bij het kruisje, firma, pa asina ei bo por haya plaka. I esei a kibra un proseso di lei di consensus. I ta p'esei nos a lucha ku alma i kurpa i siguramente na IPCO nos a perkurá pa bin ku afspraaknan duidelijk pa lokual ku ta e lei di consenso, kon bo ta atendé kuné. Den e kaso ei, p'esei mi ta lamentá, ora bo wak ken ta presente, i awe ta minister, ta señor Dowers, Arthur Dowers ta presente, señora Gerlin Cruz, ku ta e minister di Relashon Eksterior, tabata presente, i siguramente e persona ei aki, señora Cruz, e persona kasi mas fastioso e dia ei durante e tripart e IPCO 2022, unda ku a traha afspraak aki, unda ku mi ta kòrda bon kla durante e presidium, nos a keda komo 2 ora ta atendé ku e kaso aki, pa por a pone tur e afspraaknan aki riba papel. So Hulanda no tabata kier esaki, nos a logra konvensé tur hende pa pone esaki riba papel i e ta un lucha enorme pa nos por bisa awe ku e mesun persona aki ta bypass esaki. I siguramente ora mi skucha kada bes e palabra, "Ah, e un konsepto, e un konsepto", e un bèrgwensa. So un konsepto, ora ku kana su prosedura, difísilmente parlamento tin algu bisa mas. Den tur fase ku bo ta bai, parlamento práktikamente ta uitgeschakeld. I pa pueblo komprondé un biaha mas, e lei di konsenso ta eksigí den tur fase, hasta den parti ambtelijk, ora ku ta kla bestuurlijk, pa gobièrnu bin bèk, duna kuenta na parlamento, promé ku pensa entregá un konsepto, pasobra ta hopi importante pa tin e aprobashon òf desaprobashon di parlamento pa e por sigui. So si e no tin aprobashon di gobièrnu i di pueblo, ku ta representante di su parlamentarionan, un lei di konsenso ta para.